ahavar arat atum rat pen lasi neliphan dak nangkarcho aphan me thalo, lasi neli ahin pen suri suri ning aklong pen kachoro pajirlo. Dillai arat atum neliphan ning nangchethe, ning nangchinghon, ning nangchingsam pen bangso karcho asai kedeng pon apot. Dak pini kaprek kaprek hamphang asong aro, jutang jubat klem asong aro, lapen aphan ta lo charli asong pen chenglok dak saru sarhang atum an chetong do, anparta mene atum, party klem rapet, abang ko ba angke atum an dolo. Lalo lasi dak Dillai ahavar labangso karcho amei along penang an Dillai ahavar arat akesung kevoi alamthe paklang pon do, lasi ning thelo kevangjilang arni, MLA anghoi pen un ajakong a-scheme amokha pen deng pon unji pu melo. Ke-ongdung ke ilitum chini longlo, aphrang aphrang kethan longlo. Borjan ahavar arat ahavar akesung pu tangte tovar lapen kelang kave, bangso alam si si pi dak ta penang eklang alam klanglo. Lasi keklemtang an un an keklem pon bor-ilo tame un-edetlo non puthot, rat ahirjume pen kevangjilang ningkan pho MLA keman pen keklem unji labangso aphansi ningje thelo. Lasi choro parlo dak Dillai arat kenangsot pen rong asar, sorkari gaonbura lapen sar anghang atum, sar anghang atum an chingrum pen atum.